Coupla bliain ó hin rinn mé fisean faoi orú ná eclipsis. Ach níor inis mé díobh faoi na huaireanta a úsáidtear orú. Agus ba waithlumm é sin a dhéanamh inniu. Ceithre bliana níos moille? 3 bliana níos moille? Nílas agam. Díodíobh agus fáiltearás go Ghaeilge i mo chroí agus má táú nua an seo díodid agus fáilte. Mana roa is agad thosaigh mé seapa ar líne le mo chara Brianna, chruthí muid geansaithe, tíléinte, leorthaí nótaí, budíal uisce agus neart eile. Tá an nasc sa chuirsíos má tá similgah ghaeilgemochraí.com. Ní uirtear ahan litir, uirtear seart litir, agus an amantí uirtear gotaí le ein fleiscín, ach ní a gcónaí, breithin sé. Cathúr a núsáidtear orú. Well, tá an freagra agam inniu. Ifir a hain, úsáidtear orú ar an ainneamachil inné é. Is dóithe go bhhaca sibh in nún na nál, I máille atha clia, I bort láraga, uirtear P le B. Mar sin inné I dearmid bort láraga, I bort láraga, I bharmánach, I bharmánach. Má tá gota I gceist dearmid in, mar hampla in Alban. Tá mé I mo chónaí in Alban. Agus mana nuirtear an litir, dearmid I go fáil, mar hampla I Sasana. Tá mé I mo chónaí I Sasana. Uirtear an tainneamachil inné R, uair agus A. Mar hampla, támuid inar gcónaí. Támuid inar gcónaí. Támuid inar gcónaí I gCorcaigh. Tá ja orú a gceist san ábhar sin. Uair ja, your house. You plural. A mátún, their mistake. Uirtear gotaí le ein fleiscín sa chás seo. Mar hampla, a nansín, their auntie, a nansín, an uncle. Is brála mé sin ará, tá sé chomh an uncle. Sounds like knuckle and also just nuncle. Nuncle is on do. Réabhacail agus an talt. Uirtear an tainneamachil inné réabhacail agus an talt le chéile. Ag an Picturelin. At the cinema. Picturelin sin cinema. Ach tá réabhacail agus an talt roimhe faoin mus. Faoin mus. Under the bus or about the bus. Bhí muid ag caint faoin mus. We were talking about the bus. Tá cat faoin mus. There's a cat under the bus. Sa chás seo úsáidtear séimhú in áit orú I gcaineann olú. Mar sin dearm hain ag an Picturelin. Ní dearm ag an Picturelin. Ar an was. Ní dearm ar an mus. Úsáidtear orú ag gcaineann olú ach ní sa chás sin. An déan tú. An déan tú amach go minic. An déan tú amach go minic. Do you go out often? Chéan tú? You go out? Do you go out? An agus orú. An déan tú. This is not the same an as the. This is kind of like the auxiliary verb. Do you go? An mé tú sa bhalla ar an dónach. An mé tú sa bhalla ar an dónach. Bé tú, you will be. An mé tú, will you be? Will you be at home on Sunday? Bíonn orú a gceist an seo san amsir leithreach, aisteanach, mó cnílach. Tá sé deifriúil san amsir chaise tá fisin agam fasin má tá simagad an clíon insins, reported speech. Tá is agam go nearna tú dearmid. I know that you forgot. Go nearna. Go agus orú. I know that you forgot. Is cuivanlam go nuirt tú é sin. Sílam go mbíonn siad a muí ar oíche aonne. Sílam go mbíonn siad a muí ar oíche aonne. I think that they be out on Friday night. Go agus orú. Nach agus orú fásta. An bhfuil tú gra nach neantha hain é sin? Are you saying that you wouldn't do that? Dúirt siad nach gríochnaíonn siad obaí go dtí a ní a chlog. They said that they don't finish work until 9 o'clock. That they don't. Uirtear gotaí le ein fleiscín sa chás seo. Sílam go nimríonn si fichil ar an oíche sin.
Sílam go nimríonn si fichil an ihe sin. I think that she plays chess on that night. Agus an ceann dearnach an tiisiil gine. Úsáid ar go minic sa tiisiil gine. Mar hampla, dún na nál. Dún na nál. Fort of the Foreigners. Tá orú Ghail mar gheall an tiisiil gine. Cumann na Mán. Cumann na Mán. Association of the Women. The Women's Association. Tá fórmhór na níní sásta. Tá fórmhór na níní sásta. The majority of the people are happy. Na níní. Is maiithil mé sin. Sin é a chairde tásúla gom gur bhain sibh sult as an ísean sin agus go bhfuil orú gitabig ní soilire inis. Gur an míle maigah as bhar daceart, gur míle maigh ag mo chud patrúnaí tá mé fíormhaoich as bhar daceart. Mas míonlaat takeúlam, chuirfí mé a nasc Patreon sa chuir síos, codíonn sé go mórlam agus mo chanéal. Sin é a chairde, slán go fóil.